I just want to see the comments in the Yela bengayazi yela Facebook. Facebook kuno audio live lo. Yeah. Hey technology. Audio. So Greg dine radio station up. Dine radio station mosap. Yo anizoyibona ngokule gap. Facebook kuno audio live. Soze niphinde niyibone le gap. Soze soze niphinde niyibone. Kunini ngicela ikaka. Nxiba ijezi eyi-1. Nxiba hey uyitshintsha nini ijezi? Yeka lo kaka yomnqwazi. Nxiba umnqwazi kacela. Soze niphinde ninibone. You kukho audio live. Soze yes wasindihamba ngepipi ngoku. Soze niyibone nalo pipi. Soze you kukho audio live. Yes nisoli nithenga amatikiti man. Nisoli nibukela i-DVD. Now ndibona kwi-DVD. Igap yam now uyibona mhlanaze nabukela i-DVD. Niwathengile amatikiti. Kukho audio live. Ndizakwenza ulive ndiveze igap xa nithenge amatikiti. Soze niphinde ninibone. Ndisereyidweni. Ifanele mna kanye le. uZuckerberg ucinge mna kanye. Undincedile. Yenigezile man. Zawunxiba la jezi 1 ngoku. Soze kanihambeni ebukela i-DVD uba nifuna unibona namatikiti akho. Kanihambeni u-audio live. Danki Zuckerberg. Ndiyanibona nithetha ikaka ngoku bale ludwe. Ngoku sifuna ubona esi sinqwazi. Mnqundu ababukela i-DVD. Zawuthetha ikaka kamnandi. Hamba nobukela i-TV. Yes msune pipi tini Orlando ngo. Sayazi inkulu nje lingathi thetha ikaka. Now nibukela kwi-DVD ngoku. DVD yaphelelwa ngomvulo nge-6. Monday abalobukela ni-DVD ngoku. Matikiti akhona. Send i-inbox. Baye kohlula i-technology. Send i-inbox. Soze uphinde unibone. Mna negap yam si-grand. Chocho